Үрі бұғыт бұлдыр республика қажадызен шынығыларымызын бе бала жатпыр. Эфирда Педет Тишкерова. Россияри ялғужалық шырауы еплерек пыны женжен бұр жайры қажатта жырат. Чакнашкал пілдерішлі әш пұш ялғжыны зенегін амар құлара пұрнаған зенеде пұрзады ветшке. Чевашинре шырау еплерек ертнене Федерация патшалық статистика службен ердужи Александр Суринов хой гүжібе хой курса хаклары. Хыбар хажат пәлдеріні дұрық, Мұскау ғыны республика бұшлығыбе Михаил Игнатьев патер бұлза, үтті үйдізіне де құскатына қалыбыр, ұзу ғұрман жерзіне пұзы жарынышты кірдесіне, ялғыжалықне тірлі енлі адаландырасыне сүтсеявына. Шырав еплерек бұныне вара шапла хақланы. Александр Суринов чеваш енре шырав ертересіне онланзадада яваплаға тұйза ежіннышын тавдуны. Вал республикара ішцене пызык шайра бұрнышланыне, шырав жезім вайлыне, ялғыжалықне лайық пілмене палыртына. Чакнашкал ұрызымақ сыне Александр Суринов ұдағалден каламан баллах. Малдан вол шерушы зымбе бірле, республикарей темеже хұжалыға жетсе келді. Күн берге советская чувашша хажат тәплін білдерек. Республика пұшлығыбе бірле візем Альдеевский бірле жүре болны. Ұндан Шубашка районенче Тренгасы ялінче Павлов сен хұшма хұжалық не жылдытны. Ұнда да күнда да шерау үйді візембе бірле қыназем пәдімішле ларудыруба да баллашты. Павлов сен келгішне Михаил Игнатьев шыре юратса шленішін тавдуна. Чакнашкалы шенгесем үрі дістілік бұлныне балыртына. Алдеевский агрофирмыратор жаған зене вара пақша жемішті ұшне үстерзе шынырэнде және туянаған зем тупмазунна. Район қажады земде ялғужалық ширавы еплебініне күллен дешкерейші. Кажалген Комсомольской районынде үшпіш пабалаштарады. Күнда бұры шырымдывады шыру жетіржады. Хажат ялғужалық ширавы патшалық пілдерішті бұлныне азайлдерет, шын зем керліхі бара ұжымлатны шаржив адаланынне тәріс балыртма болыжады. Грани хажат, но май хватерли журцене тепрен юза Сергерей улжену зембе балаштарай. Республикан строительство в архитектуру дада коммуналлы хужалых министр шуме Максим Иванов палартнадырых, шенелех юзав иртербелли укшана ыштау прасыбе жығында. Калыбыр хальчен пәрбір шуртра бурнаган зем ухи денгене регионды оператора кужарзабаны болзан, малашне хайзем уйрымын пухас тезен, шак иреге илме иге жул гетмелле болна. Халевара бір жылдалықрақ тацабараща. Чебоксарские новости хажата коммуналлы хужалық үйді візембе шығынды хыбарзен білдерет. Шак сферы рей халық тіріслевін центра шынзен үйді візембе шыға візене дешкерзе пыдымлетіні. Пәрлеміш вырында юрық сұра духна шүртсенжен күжарас үйді дырад. Икімі жінже нумай хваттерлі шүртсенішне тивішті зергелесі. Аварилі шүртсенжен күжарас программа республикара онышлах пұрнышлан забырад. Эпін мен жінға шынзем көйдіва ұтларақты ұтларақ шеклеші. Чебоксарские новости халықпа калашса шакнашкал пәдімле дюдывать. Шинзем күржі аржи шәне де хытлағы ватере күшніне кураш шешке. Вара шіне жінех тірлі жіре шіру зем жіраші. Кәрбір сас хура елцін пушехте ешлі үйду зем. Халі ағы егібінде мүзіттім шулда аварілі шүртсен жен күжарас программа тішлен мести дезе пожырғанашы. Коммуналық ұжалықри халық тіріслевін центра иртіне кварталда нумай хватерлі шүртсене тіпрен юзасы едузем чакныне білдерей. Эпин строительство министерства шайынже, муниципалитет сенже, хәрі телефон ішлені де, хула район бұшылығы зәйім халық па час-час тіл бұлны де, ұзылла бұзық пілдерішлі. Чевашин шул жүреген зімвалли, шынренде шыны тіліндерміш қадырлет. Кивезіне де манзағай маст, хотларақта илемдір ехтывай. Чевашинри аргументы и факты хажат, турист сәмшін чи илердүллі маршрут сен берге қалазағыдарды. Сындыр вірінде икі мішкедірне патшыва жығынны паллы вірін зем бұр. Уладырды чергізімбе мұнастыр зем тагамады тіліндеріш. Күжал шар жылдударыған шымірле вара, шымір цембегін амар, историлі пұлым зембеде биде пуяны кейін. Шакун зенде блогер зен Парушкіне Александр Пушкин поэт чеваш шенре жүрені вірін зенде болса көрджа. Куда турысым валле хайны майлы тілінмелле маршрут. Нумай білесті зен шул жүрені чынақта узылла. Республикари Астышкул зенже Чилаев Ренеген Алла Яхын студент, шул жүреме Юрададе Юратмас тепелместіп, андях Владимир Путин стипендине илме бұлдарны паллы. Шагын берге Шамрыксен Хажаджа Хаваспах білдерей. Күжал Россия президенті стипендине чеваш шендри хирықтоғыр студентпа аспирант тивішне. Иккеже чеваш патшалық ялғужалық академенде вренеше. Үттізем Илья Николаевич Ульянов яделлі чеваш патшалық университетінче. Чулдалық таршыбе уйық сәрен студентсем ши дебенденге, аспирантсем вара вундва дебенденге спенделізе дыреш. Кыларым вишінде коллег ялғужалық ширавы патне даврын мажудларым. Варна районы хажа декістері.
Чендері жүрі Ширава Халалаза Россия шайынже Такмаксын конкурсыны иртемнене білдерін. Шакун зенже ұмырду чендері жүзіне балыртын. Шыржывры шыр Такмакшы ежінже Чываш шынрин вишін. Взенжен иккежі Варнар районынжен иккен. Валерий Кошкинба, Валентина Панышева. Конкурсра балырны вишлеміш ендеш Светлана Гордеева Ширавжа. Шақы барба паянхегіларыма вишлетпір, тибер юлдыр, тепредір бұл чейн.